Jatono pungkaham haino hailam sogo ani senelo ke tabukhe sata pospano baji tongo andro gundro kose ke mai songna nai tong tabu mai box serika moi songna moi sanam gana to asok goyako andro gundro kose tabuk arom lai tong lai sini bana angko song kaka song manai song ko abu suru manu situ sini bana abu kuri asu ingka abu borok rom lai tong lai busuk man maya norno phunugano khana wasina ro panda tong bagui tini arom moinai baja khali tonai khanani bagui jara mangkha sai rong sari na hine busuk rom manu naiganta jal sobai lekhana phale ka yang tolaw soina te soglakha niaw thelma sapta ba songje timle mani no thangaje gen themani hor ta a tui phaja kabnor na a phununa busman kha nai ne busuro onno ama koi keje ro kanona ro sadi koman khe no lakhai chikon kar phusi misi kisa kotor kar phusi misi kotor a khai chikon joto te go urui bai mirga hangke chikon karfua koita mankha lekhani kana masa mangnui okay matham maburui maba madok okay madok mungkin masah masini satta okay angka selaru sangka atta karfa atta mano tam terus tu sikun asta nola phiuman se balu ya ko mujhe masuka akore koida sikun athok am somano mo bazar khini tiya thaisinggo atu mani abono sanam lai tongo dara tai monai amonai nimo khangkisa phunongnai norno bokhainok jangna sele jago norok nai di yang iko kaikha o a sanam nai sakai asai malia hoko bona ano bogi dinai khana asano kai kaban ngayu kan kai obo ake kosan nang nai angga bakanasi kan iya ka ada bakla do borong merin he ni hala ada bakla ka di na ami ka chuti bolya ko iko ma songka phai sok ka ya tao se bazani phai sok payu ta male phurung jati boja kogo si paikha tam kari paikha anghe o jangse hor hina bhakai ahe koiria jakona taisa ose tau kang asanam mana amasana rumani karpo a thaisingo sanam dijang liya borona kang sanam sanai ya asanam mane na runai tu amor busana Agora besong nai khaklu pike angke
asana baikha tabuk sugana tauke engko asana bai subaika engko abo tabuk ruknai oro di dinai dego hai joton ori baikha ro pias rikha rusun rikha hasin rikha tei engko suti som berma budi rikha tabung ge boksa sinai butiriwi kamuro boksa ri baikha gapi ke khapro boksa ri kha ngha a tabuk awaজ khabe ko tabuk bono rong phono bano karena dong khaklo moy ani ha kutu betung ha mami sing tong layo baru buka ma ena ani video no skip khayawe nai tong di ke like di te share khai di comment bo khai di asek no 8টা বাজে tong ha ta mai muya kutu tong ha Ay karena gua karena kari di sini tahu mun khana thiong ha thok nai kana kari ke kita khani moise baki kutu bitong ha butiran phaise kari namo moi mon baikha kita bok maisa snai ang borok ke abo phariyo goisa layo